Witam wszystkich. Będziemy teraz robić zadanie drugie matury podstawowej języka francuskiego maj 2012. I oczywiście nie będziemy słuchać, tylko ja Wam po prostu przeczytam ten transkrypt, spróbuję Wam go przetłumaczyć tak jak mogę. Przypominam, że nie jestem native'em języka polskiego, tylko jestem native'em języka francuskiego. Więc po polsku robię dużo błędów, więc staram się jakoś to na spokojnie przetłumaczyć. Oczywiście, jak nie będę czegoś wiedział, to mogę też sobie translatorem pomóc, w razie co. Dobra, czyli lecimy, najpierw to przeczytam po francusku, a potem to będę tłumaczył. Czyli zadanie drugie. 2.1. Monsieur, vous souhaitez perfectionner vos compétences professionnelles dans notre agence de tourisme pendant le mois de juillet prochain. Nous vous invitons à nous rendre visite le 24 mai à 15 h pour parler du programme de cette formation. Paul Dupré, directeur. 2.2. Tu sais, Pauline a 20 ans samedi prochain. On lui prépare une petite fête surprise et ça nous ferait plaisir que tu viennes. Il faudrait acheter quelque chose à manger et penser à un cadeau. Un livre, un CD par exemple. Appelle-moi pour en discuter. Bise, Natacha. 2.3. Bonjour, je suis Monsieur Masson de votre banque. Pouvez-vous me rappeler au sujet de votre carte bleue? Demain, je suis au bureau de 8 h à midi et de 14 h à 17 h. Merci. 2.4. Salut Julie, c'est Anne-Marie. Est-ce que tu peux me prêter ton livre de biologie? J'ai oublié le mien chez Vincent. Téléphone-moi pour dire à quelle heure je peux passer chez toi pour ne pas te déranger. 2.5. Ici tante Alice, voilà, j'ai enfin des nouvelles de ta cousine. Delphine est dans le service du docteur Roux. Elle a un beau garçon. Si tu veux la féliciter, tu peux lui téléphoner avant 21 h. Il est très fatigué, mais elle va bien. Bonsoir. No dobra, przetłumaczmy to sobie. Czyli proszę pana, albo panie, jeśli życzycie sobie udoskonalić wasze kompetencje zawodowe w naszej agencji turystycznej, podczas miesiąca juillet to będzie po polsku nie kwiecień, tylko lipiec, tak? Czyli żeby jakby udoskonalić jakby wasze kompetencje profesjonalne, zawodowe w naszej agencji podczas lipca, czyli miesiąc lipca następnego. Zapraszamy Was, żeby nas odwiedzić 24 maja o 15 h, żeby porozmawiać na temat tego programu i tych treningów, tak? Czyli information, to można powiedzieć szkolenie, trening. Paul Dupré, directeur, czyli Paul Dupré, dyrektor. Dobra, 2.2. Ty wiesz, Paulina ma 20 lat, albo kończy 20 lat w następną sobotę. Może przygotujemy jej jakąś małą imprezę i byłoby fajnie, jeśli byś pojawił się, jeśli byś przybył. Tylko będziemy musieli kupić coś do jedzenia i też pomyśleć o jakimś prezencie, na przykład książkę, płytę na przykład. Zadzwoń do mnie, żeby o tym podyskutować. No, bis to będzie bardziej buzi, tak? Natasza. 2.3. Dzień dobry, jestem pan Masson z waszego banku. Czy możecie do mnie zadzwonić na temat waszej niebieskiej karty? Jutro jestem w biurze od 8 do a midi to będzie 12. Midi to jest jakby pora lunchu, tak? Do 8 h midi, czyli od 8 do 12 i od 14 do 17. Dziękuję, tak? No bo w Francji tak jest, że często się bierze taką przerwę, tak? Po środku dnia, ale to też jest w innych krajach, ale tak jest, więc ludzie często pracują od 8 tam do 12 i biorą jakby godzinę czy 2 godziny wolne albo przerwy i wracają do pracy o 14. Więc to jest, tak jest po prostu. 2.4. Cześć Julie, czyli Julia. To jest Anne-Marie, czyli Anna Maryja. Czy możesz mi pożyczyć twoją książkę od biologii? Zapomniałam moją kopię, czyli moją, le mien, czyli tą moją, u Vincenta, tak? Zadzwoń do mnie, żeby mi powiedzieć, o której mogę jakby wpaść do ciebie, przejść obok ciebie, ale to bardziej po polsku chodzi o wpaść do ciebie, żeby ci nie przeszkadzać, dobra?
2.5. Tutaj tante Alice, czyli ciocia Alice, właśnie dostałam wiadomości od twojej kuzynki. Czyli Delphine jest teraz jakby w usłudze doktora Roux, czyli jest jakby pod jego opieką. Ona ma małego, pięknego chłopczyka. Jeśli chcesz ją pogratulować, możesz do niej zadzwonić przed 21. Ona jest bardzo zmęczona, ale idzie jej dobrze, czyli dobrze jej powodzi, dobrze się czuje. Tak? Dobranoc. No okej. Jakoś to sobie przetłumaczyliśmy. Zobaczymy teraz, jak na to odpowiemy. Czyli tutaj musimy dopasować. Dobra, czyli która wiadomość mówi na temat, czyli tak, de la naissance d'un enfant, czyli urodzenie jakiegoś dzieciaka. No to A będzie pasował według mnie do 2.5, no bo tutaj jest powiedziane, że ona ma pięknego chłopca, tak? Jest pod opieką lekarską, więc prawdopodobnie A będzie 2.5. Dobra. De l'anniversaire d'une copine, czyli urodziny jakiejś koleżanki. No to będzie prawdopodobnie 2.2, no bo tu ma na mnie napisane, że chcemy jej przygotować, mają taką imprezę niespodziankową, tak? I kupić jej prezent, czyli 2.2 to będzie B. D'un entretien concernant un stage, czyli interview, spotkanie o pracę związane z jakimś stażem. Czy mamy coś takiego tutaj? No nie. No może 2.1, kto wie? Tu o jakichś tam umiejętności zawodowych. No, zobaczmy, czy może są jakieś inne opcje. No nie, czyli właśnie myślę, że to C to będzie 2.1, bo tu jest oczywiście, jeśli życzycie sobie udoskonalić wasze umiejętności zawodowe, tak? No to nasza agencja coś tam organizuje, więc prawdopodobnie C to będzie 2.1. D'un voyage aux îles Canaries, czyli jakaś podróż do tych wysp kanaryjskich. Czy mamy coś takiego? No nie ma nic na temat podróż. Nie ma, czyli prawdopodobnie D odpada. D'un problème bancaire, czyli związane z problemem jakby bankowym, tak? Czyli tutaj zobaczymy, czy coś takiego mamy. No tak. Bonjour, je suis monsieur Masson de votre banque. Czy jestem pan Masson z banku? No, czy możecie do mnie zadzwonić na temat karty? No tak, czyli to jest problem z bankiem. Albo bardziej bankowy problem, tak? Czyli związany z jakąś usługą. D'un service à rendre, czyli jakaś usługa. D'un service à rendre, czyli usługa. No to czy możesz mi pożyczyć twoją książkę biologii? No to jest tak usługa, tak? Więc to 2.4 będzie F. Zobaczmy sobie odpowiedzi, czyli zadanie drugie. No to C, B, E, F, A. C, B, E, F, A. No i prawdopodobnie wszystko dobrze powiedziałem, tak? C, B, E, F, A. No tak, i wszystko się zgadza. No to super. No to wszystko. No i do zobaczenia w następnej części.